Sakantikon rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na skanggipa an·ching da·alni date aro tarikrangko niangchengna, ia na·simangba nikangna gita man·gen. Date-ko niangnamo, date-ara ian baita tarik ong·engjok. Date-ara ian 26 tarikmo, 26 tarikna ra·bagipa nambarrangko an·ching niangna skang. Kal·anggimin result-a baita nambarrangko kal·angjok, an·ching bang·gija nipile niatna ian first round aro second round. Da·ode ian first round-ora ian baitao kal·jokna, 55 mo, 55, second round-ora ian 75. Uni gimin je manderangan membership-o iano join ka·e kal·enga, house aro ending-o kal·enggiparangnaba anga success ong·atna gita man·jaenga first round-ode, indiba second round-ode mijal aro minisalrang, mijaloba ong·a aro da·aloba ong·a, anga second round-ode ia 7-ko anga house aro ending-o join ka·giparangna on·enga. Uni gimin je manderangan anga da·ode screenshot ka·e post ka·jawa, mainanoba anga screenshot post ka·e ango action ra·a, uni gimin anga screenshot ka·e community post ka·jawa ne, uni gimin na·simang niksona gita man·jawa, angni screenshot ka·e post ka·ako, uni gimin success ong·bo ong·jabo, anga screenshot ka·e post ka·jawa, uni gimin da·ode an·ching house aro ending-ko niatna ne. House aro ending-ko niangna skang, da·ode na·simang angni video-ko namnikenchim ong·ode, na·simang subscribe ka·e donna gita man·gen. Salanti angni upload ka·ata somaio altua niksona man·a gita ripengrang ne. Uni gimin beben ian pakoni bakode ian 55 result-ni gita na·simangna success ong·atna gita man·jajok. Uni gimin beben salsa success ong·jana, na·simang salgni success ong·jana, guti success ong·jawa ine chanchina gita nangjawa. Iara games ong·ani gimin basakoba ong·gen aro basakoba ong·jawa, ian daken ga·akaigenmo. Beben salgittam joljol ong·anga, uni gimin na·simangna ian brigipaode success ong·atna gita man·jajok. Uni gimin da·ode an·ching house aro ending-ko nitaina ian. House-o 7 aro 8 ne. House 7 aro 8. Ending-ora 4 aro 0. Da·ode na·simangna ianiko anga target ong·e ra·bagipa gutirangko saldabelike mesokattaina. Na·simang nikangna gita man·gen. Beben ianiko kal·genchim ong·ode ian 84 dake kal·e nina gita man·gen. 84. 84 aro ian 70 ian dake kal·ange nibo guti taria house aro ending-niko ne. Ian 80, ian dakeba kal·ange nibo, ian 74, ian dakeba kal·ange nina gita man·gen. Aro house-rara dakeba tarie na·simang kal·angaibo, ending-rara dakeba 04 40, ia block-de dal·a, booking dal·amo. Na·simang ia gutide, iade 04 40-de block ong·enga, 04-de, uni gimin na·simangni namnikode kal·bo, indiba namnikjaode nimangmangeba dona gita man·aigen. Iano house aro ending-o namnik kal·enggipa gutiko anga saldao like on·ataina, iano namnik kal·enggipa gutide, ia 80 ne, ia 80-ko kal·bate nibo, ia 80-ko, ia house aro ending-ni gutikode ne, indiba iara house aro ending tarigipasan, indiba gutiba basakobade re·baia, uni gimin na·simangna gutiko tarie on·atasan ong·a ripengrang ne. Beben anga saldao like on·genchim ong·omaba na·simangna success ong·gen ine aganatna gitade man·ja, maina ia games ong·ani gimin na·simang gutirangko name simsake kal·angpachinamo. 03, da·ode 68 aro ian 86. Ianiko na·simangna anga saldao like on·taigen, ianikoba. Beben ia target ong·a ine na·simangna saldao like on·atgenchim ong·omangba success ong·ja ong·ode, tol·gipa gitan ong·aia, uni gimin na·simang kal·genchimoba bang·a bang·gijani kal·angpachina ripengrang, na·simang sakantikon mol·mola ne. 68, 03 aro 30 ia normal guti ong·enga, indiba iano kal·batna nanggipa gutiara 86 ia namkalenga ne, 86. Da·ode an·ching minggipin gutiko niangskana, ia na·simangba nikangna gita man·aigen. Ian video-ko anga ta·raken tariaenga, na·simang nirangbo name dake nikangna gita man·aigen. Da·ode ian last-gipa gutini ong·kujaenga, tango special gutio minggni dongenga ne. Gutirangde bang·ja inoba. Ulta ka·esa bang·aenga ne, gutirangde bang·ja, 31 aro ian 13. 34 aro ian 43. Ia da·oba ianiko na·simang guti minggniko ulta ka·e tariata, iano namkalenggipa gutide. Ia 31 namkalskaenga iarode ne, 31, ia 31-ko kal·bate nibo, indiba 34, 43 aro 13, iade normal guti ong·enga, na·simangni nikanio mele nikode, ia 31-ko batkale kal·e nina gita man·gen. Da·ode an·ching special guti minggni mangmanggipako na·simangna ulta ka·gija direct single gutiko ulta ka·e mesokatgen ne. Ian 64. 64 aro ian 46. Ia minggni ne, na·simangni nikanio melenikode kal·e nibo, ia mingsa gutikoba ulta ka·e, na·simangni nikanio melenikja ong·ode, nimangmangeba donna gita man·aigen. Video-de iasan ong·aignok ripengrang, sakantikon chakchike nisoanina mitela.